Sam 28. Panpihna dia thumna. David la. Toupa aw, hon sam ding hi ing, ka suangpi kei lam ah na bil ngongsak ken. Huchilou in zaw nang na hon daihsan leh kokhuk a lut sukte bang lel in ka hong om kha ding hi. Kon sap a ka khutte na biakna mun siangthou lam a ka zak leh hehpih in ngetna awte ngaikhia in. Migilou saloute lak leh thil hihkhialte lak ah hon kaimang khawm ken. Huaite'n a invengte uh kiangah lemna thu a genna ua, himahleh a lungtangte uah thil hihkhelhna a theh uhi. A thilhih bang zel un, a thilhihte leh a gitlouh dan bang zel un thuk inla, a khut nasep bang in thuk inla, a gitlouh man uh musak in. Toupa nasepte leh a khut a a thilhih a limsak louh ziak un, aman amau a bawl hoihlou in a hihse ding hi. Aman ka ngetna awte a ngaihkhiak ziakin Toupa phat in om hen. Toupa ka hatna leh ka phaw ahi a, ka lungtang in amah a muang hi. Huchiin huh in a ka om hi. Huaiziakin nakpi takin ka lungtang a nuam a, ka la in amah ka phat ding hi. Toupa a hatna uh ahi a, a thaunilh adingin hotdamna insang ahi. Na mite hotdam inla, na gouluah ding vualzawl in, amaute vak inla, tangtawn in pom in.